Ça vient vers nous les gars. Oh désolé. Désolé mec. Jérémy, on lève-toi, dégage! Jérémy, dégage! Tu peux pas? Eh les gars, y'a personne qui est avec moi là ou quoi? Adi, en face de toi, le côté! Charge! On passe. Non, tu ne peux pas. On passe. Ah putain! Repris! Ah! Go! Repris! Oh putain, elle est belle, c'est la cour! Hop! Repris! Je sais pas si j'ai touché, mais je suis off. Je sais pas si j'ai touché. Hé, hop les gars! Mec! Médic, viens brosser mes vaches! Médic! Médic! Elle attend, je suis en plein jeu! Il est out, yes, he's out. So out. Lève-toi si t'es out. Là, ils sont out, là. Ah, t'es touché? Oh putain, ah, t'es fini. Aïe! Oh! Mais c'est ton équipe!